Geleneksel tat ağzına aldığın zaman hiç erir gider yani, bu çiğnemene gerek yok yani. Genelde herkesin isteğine göredir yani. Yaşlılar da yiyebilir, gençler, çocuklar da yiyebilir. Bütün insanlarımız bunu alıp tadına bakabilir yani. Biz elle çekiyoruz, makineyle çekmiyoruz. Elle yapılan, makinede yapılandan daha kalitelidir, daha üstündür yani, daha güzeldir yani. Ne acıdır, ne çok tatlıdır. Kıymetli bir tatlı, güzel bir tatlı, beyaz bir tatlı. Geleneksel kalması daha güzel. Geleneksel olarak eski zamandan beri yapılan bir ürünümüz. Gerçekten lezzeti herkes tarafından beğenilen bir ürün. Biz zaten eski usul, kesinlikle makine kullanmadan el çekimiyle, eski ustalarımızın öğrettiği bilgilerle yapıyoruz. Ve buradan alıp yurt dışına getiren müşterilerimiz de mevcut. Eskiden beri yapılmasına rağmen o lezzeti kaybetmedik. Aynı lezzet üzerinden biz devam ediyoruz. Yeni çağa ayak uydurmakla birlikte ama eski lezzetimizi kesinlikle kaybetmedik. Ondan ödün vermiyoruz. Aynı reçeteler üzerinden, aynı yapma şekliyle aynı şekilde devam ediyor.